Era uno de esos días en el campo, en donde vivía Juan, un joven muy holgazán que casi muy pocas veces salía a pasear las ovejas. Hacía caso a lo que le ordenaban. Un día le dijeron que vaya a mirar la chacra y volvió con la excusa de que le había mordido un lagarto y por eso no fue a cuidar la chacra. En cierta ocasión, sus padres le dijeron que cuando salga a pasear las ovejas nunca se debe de echar sobre una piedra y peor si en ella algún día existió un pozo. El día siguiente, Juan se fue con su primo Efraín a pasear las ovejas. Se fueron por la mañana y en el camino se encontraron con un anciano que les dijo que vayan por el camino que lleva a una gran hacienda, pero Juan no hizo caso. Efraín le dijo que no vaya por ese lado, por advertencia. Juan, muy desobediente, como siempre, se llevó a la mitad del rebaño. Juan ya no volvió a su hogar desde ese día. Sus padres, al ver que no regresaba Juan, fueron en busca de Efraín. Este les contó lo sucedido y el momento en donde se separaron. Efraín les dijo que él se fue por el camino que lleva a la gran hacienda. Entonces, presurosos, fueron por el lugar y encontraron a Juan echado en la gran piedra, que un tiempo atrás fue un pozo. Por ello supieron que la sirena de la piedra le había quitado el alma y estaba muerto. Por eso se dice que nunca se debe dormir en una piedra, y peor que en algún tiempo haya sido un pozo, porque en ella había la sirena de piedra.